Late nambat 129. Galte luatthal ding ngetna. Ka neu lai-a kipanin nakpi takin amaute in kei hong gimsak uh hi, Israel in tu-in ci ta hen. Ka neu lai-a kipanin nakpi takin amaute in kei hong gimsak uh a, ahi hangin amaute in kei hong zo nai lo uh hi. Lokhote in lei a kuih bangin ka nungzang hong kui kek uh a, tuma kuakte tawh kibangsak uh hi. Topa thuman a, amah in migilote henna khaute sutat khin ta hi, amaute in ci ta uh hen. Zion a mudahte khempeuh maizumin kinungkiksak ta hen. Amaute pen a khan khit ma-a a vul, innkhum zanga lopa, an atpa in a khut sungah a kaihkhop loh, buh lomhenpa in a angah a pom loh, amau a mukhate in, Topa thupha na tungah om ta hen. Topa min tawh thupha kong pia uh hi, a cih loh mite tawh kibangsak in.